بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хасавун дибир бертахъе ахӀананани, гъосие вачӀине бегьулевищ бертахъе яги бегьуларевищ абун гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана хӀукму гьабун хадусан, дибирасе сайгъат гьабун жо кьунанани, гьединго гьесие гьеб къабул гьабизе хӀарамаб бугин абун, гъосие гъоб кьолеб бугонани, гъос гьабураб хӀукмуялъухъ данде жо гьабун, амма гьединан гьечӀонани, гьесие гьеб къабул гьабизе хӀарамаб гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъов дибирасе гъоб сайгъат къабул гьабизе хӀарамаб бугеб мехалъ, гъос гъоб босанани, гъос гъолда бетӀергьанлъи гьабуларин абун, цинги гъос гъоб босараб сайгъат гъолъул бетӀергьанасухъе нахъе буссине гьабилин абун, гъов бетӀергьан ватанани, ватичӀонанани, Байтул малалъе, ай бусурбабазул боцӀи жаниб букӀунеб рукъалъе гъос гъоб буссинабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана сайгъаталда рехун букӀунин абун чӀобого жо кьейиги, гьединго гьоболлъухъе ахӀиги, гьединго садакъадае жо кьейиги бергьинабураб рагӀиялда рекъон. Ай сайгъат къабул гьабизе бегьулебищ, бегьуларебищ, гьелда рехун букӀунин абун чӀобого жо кьейиги дибирасе, гьединго гъо гьоболлъухъ ахӀиги, гьединго гъосие садакъадае жо кьейиги. Дибирасе Субки абулев гӀалимчияс бегьизе абунин абун, гъоб садакъа къабул гьабизе, гьев чиясухъа дибирасда аскӀоб жиндир дагӀбадиги гьечӀев, гӀадат бихьунги гьечӀев чиясухъа, кьун гӀадат бихьунги гьечӀев чиясухъа. Гьединго нехеца цӀалана, цогидав гӀалимчияс чӀван къотӀанин абун закат дибирас босе бегьулин абун, Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, гьеб закат босизе бегьи жиб хурхинабизе рекъолин абун, рехсон араб жоялда. Ай, гъов закат кьолев чиясул дибирас аскӀоб дагӀбаги гьечӀонани, кьун гӀадатги бихьун гьечӀонани, гьединго закат бахъулев чиги гьечӀонани дибирасда жив хьалев, гьединго дибир гъосда хьалевги гьечӀонани, гьеб мехалъ босе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана бегьулин абун дибир кьезе бугеб налъиялдаса вацӀцӀадавизе, щегорехи налъиялдаса вацӀцӀадавунхъа гьеб къабул гьабизе шартӀ букӀунгутӀиялъе гӀоло. Гьединго дибирасе карагьатаб бугин абун, цохӀо дибир хасавунани бетахъе ахӀиялдалъун гьенив вачӀине карагьатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وقال جمع يحرم», гӀалимзабазул жамагӀаталъ абунила, цохӀо дибир хасавунанани бетахъе ахӀиялдалъун, цохӀо дибир ахӀанани, гьеб мехалъ гьесие бертахъе вачӀине хӀарамаб бугин абунила гӀалимзабазул жамагӀаталъ, разногласие буго. «أو مع جماعة آخرين ولم يعتد ذلك قبل الولاية». Яги дибир ахӀулев вуго цогидаб жамагӀатгун цадахъ, дибир горев. Гьединан ахӀанани гъов бетахъе. Гъов живго цохӀо дибир яги жамагӀатгун цадахъ ахӀун, гӀадат бихьунги дов чиясул гьечӀонани дибир дибирхьун телалда цеве, гьеб мехалъги карагьатаб бугила. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъов дибирхьун телалда цеве, дов гъодинан хасавун гӀадат бихьун бугонанани, гьеб мехалъ вачӀине гъосие карагьатаб гьечӀила, вачӀине бегьулила. بخلاف ما إذا لم يقصد بها خصوصا كما لو اتخذت للجيران أو العلماء وهو منهم أو لعموم الناس. Гьеб жоялъул гӀаксалдайила, гъоб бертахъе ахӀиялдалъун къасд гьабун гьечӀонани хасавун гъов ахӀи, дибир ахӀи. Мисалалъе босун, гъоб бертин жиб мадугьалазе гьабиялда рехьонила, яги гӀалимзабазе гьабиялда рехьон гӀалимзаби ахӀулел руго. Дов дибирги руго гъов мадугьалаздасан яги гӀалимзабаздасан, яги гӀаммабун гӀадамал рачӀине абун гьабун буго бертин. Гьеб мехалъ гъове дибир вачӀине хӀарамабги гьечӀила, карагьатабги гьечӀила. Гьелъул гӀаксалда, суннатаб бугин хъвалеб буго дибирас гъов вачӀиналдалъун жаваб гьабиз. قال في العباب: يجوز لغير القاضي أخذ هدية بسبب النكاح إن لم يشترط. ГӀубаб абулеб тӀехьалда жаниб абунила, дибир горев, вали вукӀа гъов, гъой чӀужугӀаданалъул жий росасе кьолей йигей, яги гъолъ вакил гьавурав чи вукӀа жий росасе кьезе. Гьеле гьесие бегьулила росас кьолеб сайгъат босизе никахӀ сабаблъиялдалъун. Ай росас, ай гъой ячинхъин вугев чияс кьолеб буго валиясе гъолъул яги гъолъ вакил гьавурав чиясе сайгъат, яги гъолъие жиндиего кьолеб буго, гъой ячине йикӀин. Гьеб мехалъ гъоб сайгъат къабул гьабизе бегьулел, гьединан абунила ГӀубаб абулеб тӀехьалда жаниб, амма шартӀ абун гьечӀонани, ай гъов дибир горев, вали вукӀа гъов, гъой ясалъул вакил вукӀа гъов, шартӀ гьабун гьечӀонанани росасе, гъой росасе кьеларин абун, боцӀиялдалъун гуронани мисалалъе босун. Гьединан шартӀ абун бугонани, хӀарамаб бугила гъов кьураб сайгъат босизейин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. وكذا القاضي حيث جاز له الحضور ولم يشترط ولا طلب، انتهى، وفيه نظر. Гьединго гъоб сайгъат босизе къабул гьабизе дибирасе бегьулила, гъосие гъоб бетахъе вачӀине бегьананани. Гьеб рагӀиялъе баян кьолеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, мун гьеб бетахъе вачӀине бегьулеб бугонани абураб гьеб рагӀиялъухъ балагьила. ХӀакълъунго, гьаниб бугеб калам бугила гъосие сайгъат гьабун кьолеб жоялъул хӀакъалъулъ. Гьаниб калам гьечӀила гъоб бетахъе вачӀиналъул бицунеб калам, шартӀ абизе букӀине. Гьединго шартӀ абун гьечӀонанани, росасе дибирас, жинца гъой вали гьечӀей чӀужугӀадан дуе росасе кьеларин абун боцӀиялъухъ гуронани, гьединго дибирас гъосдасан гъоб боцӀиги тӀалаб гьабулеб гьечӀонани, гьеб мехалъ гъоб сайгъат къабул гьабизе бегьулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс лъугӀанила, амма гьелъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугил. Ай дибирас гъоб сайгъат босизе бегьиялъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугил. Щай нилъеца бицун букӀарабхъи, дибирасе бегьуларин абун, жинца сайгъат босизе, гъов сайгъат кьолев чиясул цеве гӀадат бихьун букӀун гуронани, гьединго гъос гӀадаталдаса цӀикӀкӀин гьабулебги гьечӀонанани, гьединго дибирасда аскӀоб гъосул дагӀбадиги гьечӀонанани, гьеб мехалъ бегьулин абун. Гьелъие гьаб бакӀалда шартӀ гьабун гьечӀонанани, гъоб боцӀи кьейин абун дибирас, гьединго гъос тӀалабги гьабун гьечӀонани, босе бегьулищ гъоб сайгъат, бегьуларебищ абун гӀалимзабазул бахӀс бугила. تنبيه: يجوز لمن لا رزق له في بيت المال ولا في غيره. КантӀизари бугила гьаб. Бегьулела дибирасе жиндие байтул-малалда, ай бусурбабазул боцӀи жаниб букӀунеб рукъалдасан жиндие ризкъи бихьизабун гьечӀев дибирасе бегьулел. Гьединго гьеб гореб цогидаб бакӀалдасан жиндие ризкъи бихьизабун гьечӀ, нафакъа мисалалъе босун. Гьелединав дибирасе бегьулел. وهو غير متعين للقضاء وكان عمله مما يقابل بأجرة. Гъов дибирги вукӀун вугеб хӀалалъ жинда дибирлъи гьабизе тӀалъичӀо. Ай, цоги чи вуго дибирлъиялъе бегьулев, гьеб мехалъ гъосда тӀадаб букӀунарелъидал дибирлъи гьабизе. Гьединав дибир гъов вугонани, гьединго гъосул хӀалтӀиги бугонанани, мухьалда данде битӀун гьабулеб, ай, жиндихъ захӀмалъи бихьулеб хӀукму гьабулаго, гьединаб захӀматаб хӀалтӀиги гъосул бугонанани, гъосие байтулмалалдасан боцӀиги ризкъиги бихьизабун гьечӀонани, гьеб гореб цогидаб бакӀалдасанги бихьизабун гьечӀонани, щиб жо бегьулеб? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: أن يقول: لا أحكم بينكما إلا بأجرة أو رزق على ما قاله جمع. Дибирасе бегьулила жинца абизе, дица нуж кӀиясдаго гьоркьоб хӀукму гьабуларин абун, мухьалдалъун гуронани яги ризкъи кьун гуронани, жамагӀаталъ абураб жоялда бан гьединан абизе бегьулила дибирас. Ай, гъосул хӀалтӀи бугонани, мухь кьун гуронани гьабулареб, захӀматаб хӀалтӀи, гьединго гъов вугонани жинда дибирлъи гьабизе тӀалъичӀев, гьединго байтулмалалдасан яги цогидаб бакӀалдасан гъосие ризкъиги бихьизабун гьечӀонани, бегьулила гъос гъодинан абизе, гӀалимзабазул жамагӀаталъ абураб жоялда бан. وقال آخرون يحرم وهو الأحوط، لكن الأول أقرب. Цогидал гӀалимзабаца абунила, гъоб гӀалимзабазул жамагӀат гореб цогидал гӀалимзабаца, хӀарамаб бугин абун гъодинан дибирас абизе, ай дица Нуж кӀиясда гьоркьоб хӀукму гьабиларо мухь кьеялдалъун гуронани яги ризкъи кьеялдалъун гуронани абун. Гьеб хӀарамаб бугин абулеб рагӀиги цӀакъго мухӀканаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Киниги тӀоцебесеб гӀалимзабаздасан нилъехъе бачӀаралде цӀикӀкӀун гӀагараб бугел. ТӀоцебесеб гъосие абизе бегьулин абураб, дица нужеда кӀиясда гьоркьоб хӀукму гьабиларо мухь кьеялдалъун гуронани яги ризкъи кьеялдалъун гуронани абун. ونقض القاضي وجوبا حكما لنفسه أو غيره. ТӀадаб букӀиналъул рахъалъан тӀадаб бугила дибирасда жинца хӀукму хвезабизе, жинцаго гьабураб хӀукму букӀа гъоб яги цогидав чияс гьабураб хӀукму букӀа гъоб. Кинаб хӀукму гъоб хвезабизе кколеб? إن كان ذلك الحكم بخلاف نص كتاب أو سنة أو نص مقلده. Гъоб хӀукму батанани, гъоб жинцаго гьабураб букӀа гъов дибирас, яги цогидав чияс гьабураб хӀукму букӀа, гьеб хӀукму батанани, Къуръаналъулги хӀадисалъулги чӀванкъотӀараб хӀукмуялъул гӀаксалда. Гьединаб хӀукму батанани, гьеб хӀукму биххизабизе тӀадаб бугила дибирас. Яги гъов дибир жив ватанани цо имамасда жив нахъвихьарав, цо мазгьабалда нахъвихьарав. Гъов имамас чӀванкъотӀараб хӀукмуялде данде ккунгутӀи гьабулеб, данде чӀолеб гьединаб хӀукму батанани, дов дибирасда тӀадаб букӀунила гьеб хӀукму биххизабизе. أو قياس جلي وهو ما قطع فيه بإلحاق الفرع للأصل. Яги цо хӀукму буго жиб данде чӀолеб, Къуръан-хӀадисалда нас гьабун чӀванкъотӀунги бачӀун гьечӀо. Имамасда нахъвихьарав чи вуго, гъов имамасги чӀванкъотӀараб хӀукмуги гьечӀо. Гьанже гъоб хӀукму буго баянаб къияс, цо масъала цогидаб масъалалда борциналъул гӀаксалда бугеб. Гьеб баянаб къияс бугила жиндихъ чӀванкъотӀараб, ай борци бугила цо масъала цогидаб масъалалда. Гьеб бугила жиндихъ чӀванкъотӀараб аслуялда тӀаде бачӀинаб гьабураб масъала нахъе регӀизабулин абун. Мисалалъе босун, нилъеца гъоб цо масъала цо масъалаялда борциналъул бицунеб бакӀалдаги бицун букӀана, эбел-инсуде уф абураб рагӀи абугин абун буго Къуръаналда жаниб. Гьеб бугоха аслу Къуръаналда жаниб бачӀараб. Гьанже гьелда тӀаде бачӀун эбел-инсуда кӀкӀабизе бегьуларин аби нахъе регӀизабула гъоб уф абураб рагӀи абугин абуралда. Гьелда абулила баянаб къияс борцин абун. Гьеле гьелде данде кколареб хӀукму гьабун бугонани, гьагъаб хӀукму биххизабизе тӀадаб бугила имамасда, дибирасда. أو إجماع ومنه ما خالف شرط الوقف. Яги хӀукму гьабун буго кинабниги гӀалимзаби тӀадрекъараб жоялъул гӀаксалда гьабун буго хӀукму. Гьеб хӀукмуги биххизабизе тӀадаб бугила дибирас. Гьеб ижмагӀалда, ай кинабниги гӀалимзаби тӀадрекъараб жоялъул гӀаксалда гьабураб хӀукму кколила, цо жо вакъфу гьабуна цо чияс шартӀги гьабун, гьагъа вакъфу гьабулев чияс цо шартӀалде данде ккунгутӀи гьабунани бегьулин абун хӀукму гьабун буго, мисалалъе босун. Гьагъаб хӀукмуги биххизабулел. Мисалалъе босун, вакъфу гьабулеб буго цо чияс какичуриялъе, рацӀцӀалъиялъе, хӀалтӀизабиялъул шартӀалда хин вакъфу гьабун. Гьаб хин дица вакъфу гьабулеб буго, шартӀ буго, гьаб хин рацӀцӀалъи гьабиялъе гуронани хӀалтӀизабугинаб. Гьаниб доба босизе, мисалалъе босун, босугинаб. Гьагъав вакъфу гьабурав чиясул шартӀалде данде ккунгутӀи гьабулеб бугонани, гьеб хӀукмуги биххизабизе тӀадаб букӀунин. قال السبكي: وما خالف المذاهب الأربعة كالمخالف للإجماع. Субки абулев гӀалимчияс абунила, ункъабго мазгьабалде данде ккунгутӀи гьабураб хӀукмуги гьеб букӀунин абун, ижмагӀалде данде ккунгутӀи гьабиялда рехун, ай киналниги гӀалимзаби тӀадрекъараб жоялде данде ккунгутӀи гьабиялда рехун. Гьединаб хӀукму батанани ункъабго мазгьабалда данде кколареб, гьеб хӀукмуги биххизабулин абун абулеб буго Субки абулев гӀалимчияс абураб жоялда рекъон. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьединан хӀукму гьабизе, нилъ рахъинчӀого Къуръан-хӀадисалда чӀванкъотӀун бачӀараб хӀукмуялдаса, гьединго баянаб къияс борциналда бачӀараб жоялда нахърихьине, гьединго ижмагӀ, киналниги гӀалимзаби тӀадрекъараб жоялда нахърихьинеги. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.